Lewe ni vanua. Na taba ni virikawakawa ki vei keda na veiwekani e kauta tiko mai e vica na itukutuku ki vei keda ka dodonu meda kila, oya sa i koya na kena imatai, na kena tovolei me qarauni me kakua ni toso se kakua ni tete na mate oqo, na COVID-19 se na coronavirus. Na COVID-19 se na coronavirus oqo e dua na mate koya sa mai vakacolasau sara na noda vanua i Viti, ka mai vakavuna me mai sogo sara kina e vica na noda tolo ni gaunisala, ka vaka kina e vica na tauni kei na siti. Na gauna oqo ni sogo tiko o Suva, e tiko e dua na vuna ka dodonu me matata kina ki vei keda, meda taroga kina se cava sara ga na vuna e mai vakayacori tiko kina na sogo lati ni veigaunisala kei na veitauni, ka vaka kina na kena mai sagai oqo me kakua ni vakayacori na vakasosoqoni vata. Se keitou mai kacivaka oqo na taba ni virikawakawa ki vei kemuni me kakua ni vakayacori na vakasosoqoni vata. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena gauna oqo na gadreva meu na vakamatatataka tale ga se na vakararamataka ki vei keda na vosa qoka na vakasosoqoni vata. E levu ki vei keda e sega ni taura sara tiko vakavinaka na bibi ni kena tovolei me kakua ni vakayacori na vakasosoqoni vata. Na vuna duadua ga ko sagai tiko kina me kakua ni vakayacori na vakasosoqoni vata, oya sa i koya na kena mai tovolei me kakua ni toso na mate oqo, na COVID-19 se na coronavirus. Ena loma ni 24 na aua sa oti, e a mai tauri kina vakavesu e ratou lewe vica na lewe ni vanua ena vuku tiko ga ni vakasosoqoni vata vata kei na kena mai basuki tiko na lawa ni veitosoyaki. Dua na itukutuku rogorogo vinaka, oya sa i koya ena vanua o Nadi, ena bogi, e sega sara ga ni dua na lewe ni vanua e basuka na lawa. Kena ibalebale sa tou vinaka sara toka mai o kedatou i Nadi. O Nadi ki vei kemuni na turaga kei na marama, au na gadreva meu na mai vakaraitaka eke, o Nadi duadua ena veiyasai Viti ko levu duadua tiko kina na, ena yasayasa vaka-Ra ko levu duadua tiko kina na kena basuki tiko na lawa. Ia ni tou sa mai veisautaka na drau ni veva me sa mai sega na basu lawa ni vakasosoqoni vata, ka sega na basu lawa ni kena mai vakayacori tiko na vakatabui ni veitosoyaki mai na 8 na kaloko ena yakavi me lai yacova na 5 na kaloko ena mataka lailai. Sa dua na ka na levu ni vakavinavinaka mai na tabacakacaka ni ovisa. Na kena ikarua ga